Ajde Mario, snimam. Snimamo, makni dolje mobitel, snimam te. Čekaj kolica. Okej, ajmo. Au! Stavak, ajmo! Ajde da ne tekne. A pa moram spremiti mobitel. Ajmo. Dobro, sad pure ravno, sad Ravno, Mario, ravno! Mario, ravno, pa nije mi pora u krug, hoću ravno! Mario! I to vam je bio driving. Sam se opirati. Ali nije mi jasno kako mogu ostaviti... Sebe snimaš. Kako mogu ostaviti strgana kolica da se draglaš u njima? Daj da spremim kolica. And moi. Ne. Ajde da te ja snimam iz svog kuta. Ajde, idi da probam. Ajde, kaj, evo se. A puklo bude. Pazi, deda. Pa kreni glavu. Kreni, gledaj mene. Tak sam htjela da furaš me ravno. Može. Tjeraj. Proli ga. Gdje si deda? Ovo će biti na Mario. Predobro. Čekaj, ajde sad. Sad. Čekaj. Ovo je budala kaj vozi.